sôn yn byd wrth y teulu. O'n i'n prodi. O'n i'n mas a ti licio dod efo fi i gweld nhw. Mae'n ddigon amser, Lizzie. Oes i rai. Mae'n oed coia ymlaen. A dyn ma nhw wallgo. Yn ymladd dy frwydra di drosta ti. Ti reol cachgi, Elsin. Pam? Am na gydw i eisiau lladd neb, ia. Dyna beth sy'n bod yna ti. Ofn tyfu'n ddyn. Ac os dwi'n gysgo uniform, dwi'n ddyn ydw. Cyn hawsyd â hynna. Wel, ia, sa'n dangos bod gyn ti'n ofn. A fi'n aml dod ti licio dy ddynion yn noeth. Ydw. Os ni'n gallu cael gafal ar ddyn go iawn. Sy'n bod, Ellis? Ti do na. Dweud. Be sy'n dy boeni di? Chdi yn un peth. Rhaid ti siarad gymaint. O, ma'n trio helpu. Gad loni mi ni di. Ti'n un styfnig, Ellis. Mae bob merch eisiau produs di. Cera hi'r ffair a ffryna rhywbeth iddi. Dwi'n mynd efo mwy. Felly bod ni'n meicar. Cofio fan afio? Ia, sadran sobor. Ti laen mwy. Lizzie. Elsin? Dwi wedi bod yn chwilio amdana chdi. Ond dwi'n di bod yn chwilio amdana ti. Sgynna'n byd yn derbyn di, ond dwi'n licio dy ddillad i i'r cyfer. Elsin? O drwm yr ydynni, o drwm yr ydynni, y mae yma al ar calon, ar ôl claddu'r mochyn di. Bellach rydw i fy'n terfynu, nawr gan roddi heibio gannu. Cymrwch o fel bawb rhag dilyn siampl ddrwg wrth fwyd o'n mochyn. O mor drwm yr ydynni, o mor drwm yr ydynni, y mae yma al ar calon, ar ôl claddu'r mochyn di. Griff, gwagio fo, dyn ni'n mynd i weld ti esbel. Be adre to gyndolig ti? We watched you playing cricket and every kind of game. At football, golf and polo, you men have made your name. But now your country calls you to play your part in war. And no matter what befalls you, we shall love you all the more. So come and join the forces as your father did before. Oh, we don't
want to lose you, but we think you ought to go, for your king and your country both need you so. We shall want you and miss you, but with all our might and main. A ffryddiau tirion o myfanwy, heb wryd wrth fy ngweledi, pa le mae'r wen fi ar dy wefus, fi'n cynau cariad ffyddlon ffôl, pa le mae sain dy eiriau. You're upsetting the lady. Fi'n... Welsh bastard! Dyma gyflwr i fod yna fo. Mi fysa mam o'i cholan tas yn gweld di. Be ddigwyddodd ti? Mae di'n gadael i. Mynd o'r soldiwr diawl. Soldiwr? Be nas di ddi? A mae cael cwair yn gwneud i ti deimlo well, ydi? Nes di daro fo? Mae rhaid efo ti di gwneud rhywbeth iddo fo. Dwi'n synnu ata ti. Ti o bawb. Os na fedri di ddatrys dy broblemau fo geiriau, pwy fedar? Ti'n agor am amser i beint arall yn do? Wnaethon ni yfad ond do. Felly mi o'n amser doi. Oeddech chi licio'r moving pictures, ferched? Oedden? Oeddech chi'ch dau mwy doniol? Dwi'n gwybod pwy ydych chi. Elis yr ysgwrn. Dwi wedi gweld chi o gwmpas deddfodau. Eich ffrind chi'n fardd hefyd? Mae di ennill unwaith neu ddwy. Mae yna feirdd o'n cwmpas dim mhob man, felly. Anodd gwybod pwy sy'n fardd a pwy sy'n ddim. Dych chi gyd yn cuddio tu nôl i ffigur yma. A be di'r enw dych chi yn guddio tu ôl ddo? Ginny Iwan? A be di enw'ch ffrind? O hi di Ginny Iwan? Gwen dwi, Gwen Williams. Da ni'n mynd lawr yn y munud. Lawr y lle?
Lle yn Llan? Na chi well twrna na bardd. Number 7 pan clywed os oes rhaid chi gael gwybod. Da ni'n mynd. Disgwyliwch lythyr gen i. Beth chi disgwyl cael atab gen i? Diw o'i raws a lanwoch trig a dialar nadolig. Rhai o'r hen berer union oedd unwaith yn ddiddanwch seion. Eithant o'n hardal weithion i'r wlad well dros feryl don. Eraill aeth dros y gorwel i feisydd di-fiwsig cyrhyfel. Uwch ei cad boed llewych cel a denydd y diwanwel. Ma' nhw'n dda, Elis. Yn dydyn tada. Mi oeddan nhw'n deud y bysar rhyfel yma drosodd erbyn hyn. Lea, does dim rhaid i ffarmwrs fynd. Mae Bob yn mynd â fo. Rhai ohonoch geir heno, hwnt y môr, glasfant maith sy'n cwyno. Efo'r gwynt tros ei frigo, cafhiraeth yn cyfeirio. Ddaw wythnos yn yr haf, gweled hen gyfeillion gaf, tros y mynydd i feirionydd, tros y garreg ac wradd. Ar y mynydd wele hi, draw yn pwyntio ata fi, fyny'r bryn o gam i gam, hyd am troed fy nghalon lam. A fa ganreg dros y garreg i. Elis! Elis! Dych chi'n iawn? Elis? Nidwch eich ellwer, na chi? Ww! Elis, ydych chi'n bod blentynau weithio? A mae blentyn licio chwarae weithiau, dydi o? Dim eisiau chi gyffro i gormod. Mae Bob yn gwydu. Be ddigwyddodd? Dim byd. Wedi cael cweir gen rywun. Cerwch i'ch dwy'n o tadag ifan i gael te. A nhw di mynd rownd y defad. Ond da ni di blino. A da ni'n llwgu. Cerwch. Bwnadd? Cael cweir nath o pnaw ma yn y pentra. Pam? Ond achos di os tisio gwybod. Gen rei ogia'r pentra am fod i brodyr nhw yn yr armi a dw ti ddim. O leia mi allai i ddweud fod gen i chwaer yn yr armi. Be ti'n meddwl? Mae Catty di joinio'r land army.
Codi braidd yn gynnar, ydych chi ddim, mam? Methu cysgu o'n i. Os gallith rhywun sefyll ar ei thraed ei hun, Cati di honno. Dydi rioed i gadael i chartra o'r blaen. Yr hyn rhyfel ma'n deud yna ni gyd. Dwi'n licio gweld y teulu ma'n chwalu Dafydd y frawd yn New Zealand. A rwan Cati. Glwas yma na chi. Chi di teacher newydd enid, ia? Ia. A chi di brawd mawr hi. Barddoniaeth? Mae gynnach chi enw hyfryd? Elis. Enw digon cyffredin. Hedd Wyn o'n i feddwl. Mae'n hyfryd yma. Dwi'n neud yr afon yn canu. Fi fydd yn taflu darn o gerddi'r dŵr ma weithia. I be? Dwi'n hyn. Rwy'n syniad sgyn i'n ymhen. Gadael i'r dŵr gario'r cerddi am harod, am hirffaith, yn ôl i'w cychwyniad. Bydden nhw'n ddod nôl i ni yn gryfach. Olai am ryw anwylid, carodd gynt i sgwerdd caer ei febyd, ei mwyn crwydrau menyd, a dio'r boen tlodi'r byd. Ei fi eneithus fyna i weithion, o deml oes di deimlad, creulon i'w diroedd di bryderon, i'w wlad deg dros embrawd do. Mae braidd yn ifanc ti, Elis. Dim ond 3 oed a fi, cofia. O, dwi'n isio di gael ei brifo. Dim hyd i'r unig un geith i brifo chwaith. Ti'n pas am yna hi Steddfod Bangor ta'r llall? Dwi'n mynd i Steddfod. Yn beth ata ti'n ennill? Dwi'n mynd deitha chdi mlaen llawn ac dyn. Nith William ddeitha i beth ddigwyddodd. Diolch yn gwneud dim synwyr i mi, Elis. Aros yr holl amser ma me ferniadaeth. A rwan ti'n mynd? Wrach mod i deros rhy hir. Parach yn cael traffath? Beth iawn ma'n neud yn fama?
chi eto. Allwch chi'n rhoi gorau fi rôl colli unwaith. Dim dyna di o. Mae'n anosbonio. Gwranda, mi nes i aros am flwyddyn, mond i gael gwybod mod i'n digon da. Daru'r beiriad na'n malu hi. Ond mi'n ddidodd un ohonyn nhw beth o dan, do. Trio bod yn ffein, do. Dos am diban. Dwi'n di cyrraedd y safon. Dwi'n digon da. Yna fo.